Pamiarsa, kasus COVID-19 ring Denpasar sampun nyihnayang penedunan. Yadiastun asapunika, rasa waspada sajeroning medalnyane kasus anyar mangda katincapang. Napi malih ring makatah wewidangan ring Indonesia, kauningin sayan nincapang penincapan kasus. Wali Kota Denpasar I GN Jaya Negara maosang krama mangda nenten ngluputang pamargin prokes antuk disiplin. Pemerintah Kota Denpasar nincapang pamargin vaksinasi COVID-19 majeng samian krama. Mangda digelis negepin pamargin vaksinasi sajeroning ngawentuk herd immunity. Pemkot taler maprakanti sareng stakeholder ngawit saking desa adat miwah lintas komunitas saha agama. Malarapan pamargin vaksinasi puniki pacang sida nangiang rasa degdeg majeng krama sane rauh ka Kota Denpasar. Taler sektor sane salami puniki keni wesanan pandemi COVID-19 digelis sida mawali ka jati mula. Yadiastun sampun molihang vaksinasi, krama mangda setata tegep nglaksanayang protokol kesehatan antuk disiplin. Asapunika taler, Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa ngawewehin, pamargin vaksinasi COVID-19 majeng krama Kota Denpasar kantos tanggal 6 Mei warsa 2021 sampun kantos langkungan 300 tali diri tur katargetang sida puput ring bulan Agustus sane jagi rauh. Asapunika taler krama sane sampun molihang vaksinasi kaaptiang setata tegep nglaksanayang protokol kesehatan ring sajeroning maparikrama antuk nepasin panglalah COVID-19. Dane taler mapangapti majeng para tenaga kesehatan antuk setata ngraksa kesehatan miwah katreptian sajeroning nambakin kahanan kaon sangkaning COVID-19. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.